Tá dúirte tus nuair club cúpla focail agus nuair sin seo le tamil ach bhí rang amháin a going an tan sa cat fi sé rás. Bhar tímar teachta seo chun cuir a háirtú do muinte na Gaeltachta. Nú an drom a tháinig staach chun cónaíling chun fiabhs a chur chud Gaeilge. Credan Gaeilge ag chuile duine tháinig hagan an seo ach tá merigar mar nuair bhéon seans go éachfachta. Is Mr. John Tom as Ufalia ó Dúchas. Tom in a coní sa Ryan le gá blian an ish, so Tom in a coní sa I an Lachan, so os cór an siopa, or in Achan an siopa. In Ionad Pobal na Rinne sa Chistin há míid, ma se nach na bhfuil an córs ar siúd. Again? Yeah. Teanga má. Stop. A raibh. Tá agur cruréir a bhí le déanamh agan san stór chríochta. Stop. Go. Beag peanta Murphy's agan. Stad. A raibh. So go dastíno anna chudíine, fiabhs a chud Gaeilge agus faoi láthair níl éon áisina haimpla so go féidir le teacht. Cred me sé gcónaí gur a duine é múna Gaeilge ón bar síos, múna mission Gaeilge ó híos sús. agus sin rud agus an níach riile amháin a gine sa, riile amháin a caiigh de clós éin de bhéal a chosin de chaint Gaeilge. Tá mé ag ola bhúd le club cúpla focail a náit. Tá mar sé cabhrú lom. Robbie? Seo peanta de Jeff, saoire de Owen agus Bud. Chun an ibrií staach ar an chéin, tá murdigur do éine sa mé meanna hása, is leor do éine stocha in éon teach na chéile. Well, tá drama scripte gom den club cúpla focail, chun is peanta Guinness a cinach. Agus cumála sin tá leabhar scripte an chalínrú ag carlam agus ag deire an córsach, tá min ar réir sin go mbeidh siad ábata ar leabhar sin a léamh agus a hiiscin. Ach, maith an leabhar sin á léamhacha, caiith siad an leabhar a léamh ó sáir. Lily Gerchevsky is anam dom, is an gurman mé agus, tá mé ag fáil Gaeilge. I'm sure Ashna and Laura Gurn. I'm sure Ashna and Laura Gurn. I'm sure Ashna and Laura Gurn. I'm sure Ashna. Tá cúpla focail a gom. Fhoghlaim siopadóireacht nuair atá an aimsir fluch ach bheadh sé go deas amach. Peanta Guinness le do hall. Peanta Guinness le do hall. Tá ag fhoghlaim agus tá má bhach daithí tá sé tríoga le agus tá sé má múntóir inis, so tá ag fhoghlaim Gaeilge na nDéise inis, so sin má fhadhb inis tá ag fhoghlaim Gaeilge an gábhar inis, so an caighdeán agus an sin Gaeilge na nDéise, so an teachtain seo caite dúirt mé daithí glanamíd suas an seomra, and it's like, no daddy, it's seomra. Níl sé seomra, it's seomra. So yeah, just alán rudí mar sin, I'm im yen me no cad é rinne no yen me darúd. Níl sé rinne me darmad, so just cúpla rudí. Nuair bhí mé óg ba fhoghlaim Gaeilge, so ní raibh mé inrá leis Gaeilge ach tá mé dúnta inrá leis an teanga anois. Second award for a comment, care second award non-stop. Sin that's the gimmick of it. Okay, Kieran. Well, bhí seandaine so a dúirt lomsa fadó an taon curma háirt ná an Gaeilge a thógad ón blún a chuig rót agus sé chur fáil don céad leon eile. Ach sin rud a dhéanamh a gomsa sa le club cúpla focail an Gaeilge chur fáil don céad leon eile.